Ndai hpe mung shangun yu. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta, anhte a wenyi nga, grung nga ai wan zawn byin ra ai. Dai ni anhte gara nga gaw i, anhte a wenyi a asak hkrung lam gaw, wan gun chya wa zawn i, lung wa, lawm mat wa zawn byin ai. Ndai hpe ngai dai ni a hkaw tsun mayu ai, dai ni anhte a myit masin, wenyi hkrung lam gaw i, galoi mung wan zawn grung nga ai, grung nga wan zawn chyi nga ai, ndai hpe tsun mayu re. Ya hpe ngai lata da hta ndai, Jaw Jau laika, daw kaba 6, kaji 12 hte 13, anhte myit tsun sai ya kalang hkying mi. Tawn hkung ni na wan gaw n si ai sha, a grung nga lu na rai nga ai. Hkinjawng wa gaw jahkawt shagu hkun du nna, hkun na ntsa e wan nat hkungga mara nat na ra ai. Wan gaw n si ai sha, grung nga ra ai ta? Dai majaw, dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam gaw, anhte shani shagu shaga, shagu hkungga nawng jau nga ai, grung ai rai nga ai. Woi na zawn, anhte gaw hku sat hpai nna, bainam hpai dat, sagu hpai dat nna, wan nat hkungga n galaw ra. Dai ni anhte chyeju shakawn ai myit masin ni, anhte gaw Karai Kasang e matut mahkai nna, shagu hkungga nawng jau nga ai, jahkawt kalang hpyi, shana hpyi, shani hpyi, galoi mung anhte a asak hkrung lam hpe nawng jau nga ai. Dai majaw, ndai nawng jau nga ai shagu hkungga na yang, n si ai wan zawn grung nga ra ai hpe, ndai gaw tsun nga hku re. Dai hta myit tsun i, hkinjawng wa gaw jahkawt shagu hkun du nna, i hkun du nna, hkinjawng ni ngu ya hte dai ni hpung hpe woi wan nga, hpung up ni, hpung tau ni, anhte hpung kaw woi wan nga ni lit gaw, hpung masha ni wan zawn grung nga na matu, wenyi grung na matu, galoi mung wan hpang ya ra, hpun hta hpang ya ra, ngu gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta hpung masha ni a hta, anhte woi wan nga ni lit nga na hpe, ndai gaw tsun da la hku yaw re ai. Dai ni anhte wenyi lam hta galoi mung wan zawn grung nga na hte, anhte chyoi pra wenyi nga yang wan sumla anhte dai wan shinglet hte, anhte dai hpunji soi soi, designer i dai hku na soi soi de. Dai hte maren, dai ni dai wan grung na matu anhte lit nga ni gaw, grai ahkyak lam hpe mung dai gaw tsun da ai. Tawn hkung ni na wan gaw, galoi mung si mat na n rai, a grung nga lu na rai nga ai, nga ndai daw kaji 13 dai gaw tsun da ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam a, ndai galai shai ai lam, Karai Kasang hpe matut mahkai ai asak hkrung lam a hkra gaw, grung nga wan zawn chyi nga lam, i myit ngai tsun ai sha, doi la ai, wan gaw chyi nga ni ai nga, wan chyi ga nga hkra nga galoi mung, galoi mung myit pyaw mat na, i yawng mat na, myit ya Karai Kasang hte kyu hpyi mung n-gun n lu sai, ndai hpang gaw, kyu hpyi na zawn n nga, bungli kaw mung dai n lu, i, yu ai hpung lam sa la kun, ya du hpa hpa mung tsun wa, ya mung n lu pru, manang ni hpung tau ni ya mung pru mat, ya hte hpung tau ni tai ni n lu pru nga, myit gaw i, amyu myu hkam sha lam nga na re. Rai gaw, ya dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta, galoi mung ndai chyi nga na, ndai hkungga nawng jau ni hku rai ra. Dai hte maren, ndai 1 Htesaloni laika daw kaba 5:19 gaw, gara hku tsun da ta nga yang, Chyum laika gaw, ndai Jinghpaw hku hti yang gaw, nau, n du n du nga na, English hte Myen hku hti yang grau chye na. Jinghpaw hku gaw, wenyi hpe hkum shanu mu, ndai shanu hkau mu gaw, shawng hkau hpe tsun. English gaw, "Do not put out the spirit fire." Spirit fire, wenyi wan hpe n sat kau na, ndai hpe grai nga hku re. Myen gaw, ဝိညာဉ်တော်ရဲ့အရှိန်ကို မငြိမ်းစေကြနှင့်။ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့အရှိန်, anhte wenyi hkrung lam a အရှိန် မငြိမ်းစေကြနှင့်။ Ndai hku tsun da ai, Myen hte English hku hti yang gaw myit sa. Rai nna, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam gaw, galoi mung chyi nga na, ndai, de ngai tsun ai shawng gaw le, wan chyi ai majaw Mawshe gaw magam bungli hpa hpe galaw mat wa, dai kaw na shada na, Nehemia a myit masin hpung gaw kahtet nga, ndai hku na nji mu byin wa shi gaw, Israela masha ni a Jerusalem mung hpung hpe gaw hkam ai magam bungli hpa hpe galaw mat wa, i Esta hte shi a amyu masha ni sak hkrau hkrum wa shi, kahtet gumawt ai na byin wa shi gaw, shanhte lawt lawt lu lam hpe mu lu hku re. Ya ngai hpang jahtum, ndai story ngai tsun dan de, dai wa gaw re, tan hte hpring ka na ai, moi na laika hku gaw, ya ngai bai dum ai, shi tsun ai gaw, kawa hte kasha, shan wa lahkawng gaw, hku gap, shan gap ai na, nga hkaw prat na lam hpe tsun. Rai gaw, kawa gaw gap dat hku na, kasha gaw hkan na, hku langai gap dat shaloi, hku gaw dai gaw hprat si mat ai, si sai. Rai gaw, wa gaw dai hpan hta, langai bai gap, dai hku gaw ningma ka nna hte hprawng mat ai hkra, i dai hku na hprawng yen, si gaw n si, hprawng gaw n hprawng gaw na, dai hku byin nga shaloi, kawa gaw dai si ai hku hpe n hta jai hta, wora pye ma, hprawng hkyen nga ai hku hpe hkan ning la lam hpe tsun da ai. Dai shaloi kasha gaw n chye na, kawa na, wora hpe hprawng jaw n hta ai. Dai hpyen nga hpe i, hprawng nga hpe na hkan rim ma ni, ngu na kasha gaw kawa hpe tsun ai. Dai shaloi kawa gaw, si ai u gaw, galoi dai hku ngai wa hta sha ai, wora hprawng nga hpe hkan ning la ra ai, ngu na tsun ai. Ya ndai gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hpe tsun nga. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta, wenyi lam asak hkrung lam hta, si ai u rai gaw, Satan ma na a kaga mi amu n shut ra, galoi wa hta shanhte mu, i wenyi lam hta si sai masha hpan ngu ra, dai hkrum nna, nma hta zawn hkawng dat, ma na dai hku myit hte gaw, galoi hkan ning la ra. Dai majaw dai ni, anhte gaw i si nga ai, si mat sai u n re sha, i law hkawng lu ai u zawn, asak hkrung nga u zawn, hkrung nga u zawn, i pyen lu na matu ndai hkrai hkrat hku re, i dai majaw, tsawra ai manawng nang ni, i hpu wa ni, dai ni hkrung nga ai wan ngu tsun ai shaloi, ya, hten nem mungga na wan zawn, sa gaw sa, hpa mung n mai lam, video offset mung n mai, computer mung n mai hpaw re gaw wan n re na, myi chyawm jahten ai wan hku n re sha. Ya ga gaw i, power akit nna sa ai i, wan zawn. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta, anhte a wenyi lam hta, wan zawn, galoi mung hkrung nga wan zawn, chyi rai na, hkawm sa wa ga.